Go, go. Straight, straight lang, straight lang. Straight yan. Talon! Go. Yay! Nice. Tapa ka dyan. Saan tayo, Mal? Ayan, check ko muna. Sa blue. Sa blue. Sa yellow, sa yellow, sa yellow. Blue. Uy, red. Red. Red na. Yellow. Purple. Ay, hindi, isa isa. Ay. Patay ka dyan. Red, yellow, red. Red. Ay. So Red, red. Red, yellow, red. Ganito pag tingin dun, yun. Okay, go. Okay, go, okay, okay, okay. Go, dito ka. Ayan, nakatalon ka na dyan. Talon dito. Gilid na ha, gilid, gilid. Takbo muna bago talon. Okay, go. Takbo muna bago talon. Nice one. Let's go, man. Oh no! Pick up the plank. Ang dami ko ng plank. Ang dami ko ng plank. Ano ba? Ito. Ah, may plank na ako. Dito na. Dito ka na, dito man. Sino dumaan pa dyan? Dumaan dyan.